Saqbav-or. Irkanr kanr gardanr maqtsoeq tsawrhaq ghawqmyani jawr-a. Teumirnae nawr pyur-eu yurnaeq nawq irkanr of-awr. Nawmaf-anr gar jawr hawq jir taef nga. Nawmaf-anr bi dzaq nae teu-aq, aqkuiq cur nae jawr nanrma-euq ni irkanr lof ya ghoe-a siq. Mirkhanq khoertav nawq lurni maqdoer tsawrhaq tiq ghaq maqpar jawr-awq nga. Nawr nga lawr, yawqha jawrjeq yawqha siqnya mirnae armiq ler dawq-anr nae cev laeq taq-aer tiqjeq gardanr maqtsoeq jawr-a. Aqjeq aer laer nawr ngaq-anr haq? Aqjeq aer laer nawr haq? Arbar arbar-awq, yawqha tav nyiq dzaeq deuq tov maqjav jar. Ngaq mae de, taqpar aer de. Jawr yawr-aer nyaf tiqkawv lof-ir ma, aqbur yaqjir kawr aqli yaqjir kawr ngar mrcuf mrcuf bidzaq ma. Kawv yawr, irpaq tsaq dzaq-a. Arbar arbar-awq. Aqyuif maqir nya nga siqbar-awr. Aqbur-awr nae aqli aqda baw laer maqbi pyeuf mawf nya. Uqsawr paeq bar parmawr ma yuf-eu teu armyawf nae maeq pyawq teughaq maqpar haw nanr-euq mir-a. Aqbur-awr nae aqli heugar nir-a tawq de. Heugar maeqtsoeq laer ciqdzaeq ghawqmya jav nga le. Gar hawq nyoer yawdzanr mr jeq janrgeuf janrgeuf-a gar duir puir laf nae jawr nya mae. Aqyaf jir gursaef gar maeq taq-euq soerbaq nae-eu, aqyaf aqdzar jir maqbyav nuini bidzaq mirnae-eu yawkhav maqdzaq mawf nga le aqyaf keuvni-eu. Awq dzaqdzaq yawf ngae taqbi pyeuf-eu aer mq ngar laf teu ngar. Tsawrhaq yaq aer mqpar sharnoeq sharnoeq-eu daef nga. Aqjox ghae aqma aqda nae bawlaef lar nae bi saq-eu siq. Hawq jir maqhaw nar nya ngar. Yaqlar keuvlar maeqbur nae yaqter siqbur de. Yawf nar-awq dzaq-eu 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 laer taef-aer nga laer yaqpaer deuq nya nya maqlur jir ni. Aqjox ghae yaq baw daef taq maqsiq. Gar nae nar myav baef par nga siq. Tiqjeq gar nar coeq yaq ngeur nga la. Maqya guv-a bur, maqya guv-a. Miqtav bur de ler de. Ma, deuq ma deuq-aer nar maqya. Aernaeq taef-a bur, miqkar narhaq taq de. Tsawrhaq yaq laer aer tiqjeq-aq, tiq ghaq nae tiq ghaq cawqcawq taf nar, aqyawf maqya ler jeq maqya aer-a. Aqyawf maqgeuf mawf jeq jir maqya janr-a. Aqyawf bae yawdoer sha jeq maqya pov la. Tiq ghaq ghaq baq baq nar tiq ghaq ghaq ya bif-a. Tiq ghaq shaq nar tiq ghaq ya cawba naeq-a. Aqcawq bae ghaq bif nya paq-aer, ciq ciq mawr dawq ngaeqnaeq nya paq-aer, yawqha nuima yawmuiq ya taq-a de. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr lavcawv laer aer tiqjeq-aq, yawawq mae. Aerkhawf ni, lavmuiq khof-eu gharduq par mr khof laer aer-aq yawshaq lar de. Tsawrjeuq ngar bur-aq, lawqhaw kov-awq. Aqcawq bae nuima nar nya-awr, aqcawq bae le nya laer aer-aq, yawawq lar. Or of-eu nuima taq nya-awr, noeqdzeur nya laer aer-aq, yawshaq lar de. Yawqha mawrdo yawsar sar laer jawr-eu ghaq yawawq lar. Khoer myawqkanr baqbar-eu mrdzaq khawfdawr laer aer khoer-aq yawshaq lar de. Hawqdoer doer nya laer-aq, maqmr dzaq maqkhawf dawr nanrni maqya ghae-a lar. Aqcawq-anr maeqnaeq-eu ghaq yawawq lar. Yawqha maqmr caw nar gardanr maqtsoeq ler-a. Yawmuiq-aer narhaq taq de, bur de le-eu de. Aqma, aqma-awq, aqli-awr aqbur aqma-aer dawq narhaq nar yawnya mae laf ma-awq. Aqma-euq aerdawq narhaq nae taef maqjir-a li-or. Ngaqli-awr nae ngaqbur yawnya nya-eu gharduq-aq, aqcawq aer-eu dawq jir ya narhaq mae. Jaqmyawf maqya myawf-a. Aqcawq mrmyawf jir maqya huiq lar. Yawqha-euq cawqdeuq nae jir maqya cae-a li-or de. Yawqha tav huiqdzaeq deuq jir yawzeu ya baw-a. Aqma yawzeu baw jeq-aer nar aqjox-aer gar aer lar ma-awq. Yawzeu baw laer aer-eu ghaq, yawqhar bae yawmuiq yawdzaq maeqnaeq-eu, aqyuif aqtsu aqmuiq aqpiq aqbawr, arkhof huiqnyir maqaer, yawqha taf-aer-euq huiqdzaeq deuq aer gar narhaq-a. Maqya cae khof ler-a de. Uiqma-or. Yawqha taf-aer nyir dzaeq deuq-anr ya cawba naeq-a. Cawba laer aernar aqgeujeq aer laf ma. Cawba-eu laer aer-eu jeq-aq, yawqha taf-aer shaqdzaeq deuq mawrle ngae, yawqha jawrgar arsiq nyiq siq ur nar, tiqsiq yabi dzaq lar. Miqcoeq maqjav nar, miqcoeq bifnaeq nae yabi dov lar. Yawqha taf-euq shaqteq deuq-anr yabawr maqya aer-a de. Aqma-or, aqda mawr-aer aqma nyir ghae yar ngae mqbi larni, aqjeq janr mir aqma-anr taev bir mr saef lar ma. Aqma tiq ghaq taef mr-eu khawfni, hawqmaef dzaqlof ngar lawrli-or. Aqma nyir mar aqjeq janr mirnae, aqma-anr laer ardov-anr laer aqbur ghae byaeq laf ma-awq. Byaeq-eu maqngar aqbur-or, aqyawf maqsiq jir nya-euq mirnae nga. Nymr tiqnan aqyawf siqjir nya lar nar, aqdui pyaq-anr ghoe lar taef-a. Nuima taqnymr de. Aqnaeq bur-eu li-eu nawqma jawr mae laq? Jawr mae, gar yawcawr laf-eu jawr mae. Jawr ma de, lar-awq de. Aqcawq garkawv maqaer mawf nya laer aernar khawfni, khoernae ba yawsar ngar laer dur maqyaer-awr nawr khawfni, nymr pov nar shirler car ya shaq saef nga. Uiqlawr, uiqlawr. Tsawrhaqzaq ni noeqshaq tiqpov laer, laqkhaq caer-eu tiqpov laer jav taef-a ir-aq, yanoeq jir nga lawr haeq. Yarngae mr doer nae irkanr ghawqkeuv nar khawfni maqya naq. Hawq hawq nyoer parya mr dzaq laer hawq doer doer saef ngar yaer-awr nawr khawfni, khoer armiq yaqkav geuf mirnae taef khawfni shirler nga. Yaq maqjawr ngae teunav nar her dzaq nya. Nymr yaq jawrle nar ngaerdzaeq ngaerdzaeq taef-a. Nawr taef jawrdov ir nae nyataf tiq nyar par sar nar khawfni, teunav nar maqya shaq-ar nawq. Mr dzaq khawf dawr nya taef-a. Ghaqmae ghaqmae taqpar aer-awr, ngaq-euq mawrdo arnavni narnar ya mr khawfni ngar taq coer ma. Kawqpyur arnav dovdov ya mr khawfni, mrmyawq mr gar ngar tiqpawf taef-aer maqguv. Ngaq-euq hawmawr heu-aq guirka jir khawf aqnyir. Ngar yawdaef hardaef ngae keuvni, ngaq-euq zaq-eu gharduq laer ngar ngaq jir-aq irkanr jawr ma. Aqyawf nuima aqjox par ir khawf aqnyir. Ngaq-euq nuigaq heu-aq yawqghaq yawqha gharduq laer tiqpawf taef-aer maqjav. Yawqghaq yawq laer-eu khawfni maqpar sharnoeq ma. Ngaq-euq dawqpae, ngaq-euq shiq, ngaq-euq shaq pyeuf-eu, ngaqbur-awr nae ngaqli jawrle siq. Aqyawfmaf muiqdzaq lar gharduq aqma pyeuf taq ghae-euq ngar, ya sharnoeq-a siq. Or, ngaq-anr nar nar maqshar noeq coer nya de yaer-awr, of-ir ma haeq ngaq ha. Aqlawq laer of-ir awq de. Aqli gar nir tawq de. Aqma, bur maqjov ma ma-awr le. Bur jov jov jov. Hae, mqcoeq teu laeq tiqjeq ngaqma aer nya. Mirnan laeqcoeq mq laeqshuif tsawrhaq jeq. Hawdzaq ni yawq ngae dzaq taef nga. Haer, yawqha mar dawr maqya aer-a le-or. Ngar nawqli maqngeur, nawqli aqmyav baef-a. Taq-awq taq-awq, aqma-euq laeqciq naeq ma de. Nawr ngaqma maqngeur nar par aer mae laf. Haeq de, ngar dawrkhawf baq nae daeq ma de, haeq de, haeq de. Haer, dawr maqya jar le-or, dawr maqya jar le, dawr maqya jar. Aqma, aqma, taeq dawr ngar bae diq-a nga. Nawr, aqma-or, aqma-or, nawr, haeq de. Dawr maqya ghae ler le-or, dawr maqya jar laer aernar, dawr maqya ghae ler. Nawr ngaqli bae tov-aer dzaq laf ha. Aqma, aqma, aqma. Aqma-or, aqma-or, aqma, aqma-or, aqma. Aer, jeq lawq gha lawq gha jawr-a teu pyaq. Ngaqya maqnya-eu pyaq nar saef zawr mya nga, ardov maqjawr nar teulof taef haeq nar mae na. Aqlaeq jeq ghae saef-a teu pyaq ngar dae saef-a. Jeq gaqdar maqtsoeq-a ya. Haer, ya tiqjeq maqsiq nya, taqjanr taqjanr taqjanr, ya tiqjeq maqsiq nya. Tov maqmaeq nae dzar mae, muiq mae lar ngir luf. Sharnoeq taq de, nyataf pov nav maqtser ya nar ma de. Dawq-ir ma le, dawq-ir ma le.